Hormatlı vatandaşlar, şu yerden size Türkmenistan'ın içindeki vatandaşlar, daşında gezip görenler, hem menize seslenen, Ulla kanam edeyen. Türkmenistan'ın içinde Serdar Berdi Muhammedov, Serdar Çekirtke, Eyyam'dan toy edip yor, yeganları bilen birlikte, prezident oldum deyip. Toy yok, tomaşa yok, itler nama üyürü diyenleri. Bu eyyan prezident boldum deyip. Eğer şuna ses verseniz, ay biraz rahatlarsınız. Altı aydan sonra bu üçüncü diktatör olup başınıza geliyor. Niyazıf geldi, günümüz beter oldu. Kurban Ulu geldi, ondan beter oldu. Serdar Çekirtke gelse, Türkmenistan yok olup gidiyor. yerinizi satar, fabrika hiç yok, barlarım işten aki kılp yatir, bir tekstiliniz var. Son Turkmenistan yok olup gidi vatansız galiyas. Hazir bolb görüşümüze seyret. Yurdun daşında işe dik qaydanlar, çağalarımız o yerde sepil, yurtdan, devletten çıkıp bilmeni, içinde galalarım imeğe çörek tapmani, Bazarda arva sürüp çağalarımız çağalığını yaşanak bunu. Biz çağalarımıza kıynanalı, çağalarımızın geleceğine düşünelim. Türkmenistan'dan daşıda gezdiyorlar, men dalaşgar de, men dalaşgar. Türkmenistan'ı kelle gidilir, artığını harmanına bu cahiller. Hem de sem institutu, kutorun, bilimli, bilmeyen bu cahillik bulara niyirden geliyorlar. iki çağa bolar urş bir oyuncağın üstünde urşuyor. Bular çağadan hem meter Video çekiye mana ses verin deyip men prezident boljak dalışyar diye dinlende özüm utanıyon. Vatan söygüsü bağmırındı. Şul orada vatan söygüsü bolup biler mi? Vatan söygüsü bolan adam vatanı bir tazeden kuralıyon halkın yüzü gülsün diyer. Yok, bularda o yok. vatanın başına geçecek, Kurban ulu iyiydi menem yeyin. Türkmenistan'ın bayılığını yeyin de yu Hiç doyun ak, Şulara bir iki setir koşuyum da. Eşegi at kimin çapıp bilyarın men de prezidentliğe özüm görközcük. Koşu okap rep aydıp bilyarın men de prezidentliğe özüm görközcük. her hili oyunları oynap bilyarın. Yalandan ağlap men yalan bilyarın. Prezidentin etcek iyişini bilyarın. Men de prezidentliğe ödüm örkülcek. Oğru loğluları köstü verdi. Türkmenin mertleri yurttan gitti. Belki bize de indi novat yetti. Men de prezidentliğe özüm örkülcek. Topta oturup sırtım masaj ettirecek. Cemal cana halk aydım ayttıracak. Gözel pere ödümü tarif ettirecek. Men de prezidentliğe ödümü örközecek. Haramlardan deputatlar sayılacak. Ödümü suda çünmez otta yanmaz atalacak. Qaraz arkada kimin rova calcak. Men de prezidentliğe ödümü örközecek. Teykam atıp uşun gözünden urcuk, avaza varıp yalanaç, kasbide bir de Yüz tomluk manisiz kitaplar yazcık, men de prezidentliğe ödüm görközcük. Ministerlerin gövünlerinden turorun, nemi etsenize bilmedik bolorun. Yöne öv almalı payimi aların, men de prezidentliğe ödüm görközcük. o depeden zindan döretcek. Gözünün yaşına bakmani adam öldürecek. Kanunları bozup karar çıkaracak. Men de prezidentliğe özüm görkezcek. Allah size akıl versin. Parlament sistemi vatana gelsin. Türkmenistan'ın halkı muradına yetsin. Taze Türkmenistan'a sesimi verecek. Vatandaşlar, Täze Türkmenistan gurulyň, parlament sistemi geçelin, bizim çağalarymyzyň näme günäsi bar? Özümiz süründük, çağalarymyz sürünmesin diýip hereket edelim. Täze Türkmenistan gurulyň, Türkmenistanyň içindäki halkyma da seslenýän, daşynda gezip ýören, ýalan ýalan söz berenlere inanma. Täze Türkmenistan gurulyň Türkmen halkymyzy miradymyza yeteliň. Internetden, YouTube-dan dinlaň, izerlaň, başga ösän döwletleri, Şweksiýany, başga da şuny ýal döwletleriň çağa alaryny, Türkiň çağa alaryny alyp görüň. Internetden izerlaň nähil çağalar, Bizim çağa Musurdan Baklaşa köçüpleýi Türkmen halkym. Serdar Berdi Muhammed ve ses bermen, prezident seçmen. İstemen şu dalaşkarlar, her kim prezident bolcuk deyip vatanı dağıtmağa geliyor. Prezident bolup halkın yüzünü güldürmağa gelmeye. Çağalarımızı düşünen ak, oldunu özünün cüvüsünü, bokurduğunu, doğun karındaşlarının sapa sürmesini, ineşvat Kurban ulin yegenlerini gör, devran sürüp yer, men kilerim devran sürsün diye. Eşek eşekten ağası kulağınım kes deyiptir da, son bir birbirinin kalışmacak oluyalı. Vatandaşlar prezident seçmeli, sizden, hoş sağ olun, yeni de görüşeyence.